Mae Academi Llais Rhyngwladol Cymru yn lle rhyfeddol i fod yn rhan ohono fe. Mae dyn ni fyfyrwyr o bob rhan o'r byd, nifer ohonyn nhw o Seland Newydd, Australia, Rwsia, America, Ewrop a Gwledydd Prydain. Maen nhw'n gyfuniad diddorol iawn o fyfyrwyr. Mae'r cwrs yn cynnig gwersi un i un. A bod yn hollol onest, mae bob dim yn un i un. Yr unig ddosbarthiadau da ni'n gael efo'n gilydd ydy y gwersi drama a yr dosbarthiadau meistr ac mae'r enwa. O'n i'n methu coelio pan ges i'r rhestr drwodd y tro cyntaf. Da ni wedi cael pobl fel Rebecca Evans yn dod i fewn, Richard Bonning, ac wrth gwrs Ciri Tecanoa, a mae hi mor gefnogol o'r cwrs. Mae hi'n dod i fewn sawl gwaith yn ystod y flwyddyn. A mae jyst cael bod yn nghwmni pobl fel yna yn hollol. Mae'n anhygoel. Dwi'n starstruck. Yn wythnosol. I fi, gweithio gyda Dennis, chymod Dennis O'Neill, yn peth enfawr iawn. Dyn o Gymru ydw i, a Dennis yn Gymro ei hunan, a gweithio gyda tenor enwog fel Dennis sydd wedi bod y byd eang yn gwneud lot o waith i tai opera mwyaf y byd. Heddi mae yna gyngerdd Gala. Mae'r Academi Llais Rhyngwladol Cymru, Prifysgol Cymru y Dryngod Dewi Sant, yn rhoi cyfleoedd cyson i fyfyrwyr i berfformio, achos mae hwnna'n rhan anatod o'r gwrs. Os dyna beth yw mae'n gwrs galwedigaethol iawn, lle maen nhw'n cael cyfle i ganu gyda'i gilydd, gydag arbenigwyr, mae gyda ni Catrin Finch, Wyn Evans, Sophie Evans, Dennis O'Neill, ac yn y blaen, a cherddorfa. Mae hwnna'n rhan bwysig hefyd bod ni'n cael cyfle. Nid yn unig i ganu mewn cyngherdau lider i gyfeiliant piano, ond i gyfeiliant cerddorfa sydd yn brofiad arbennig iddyn nhw. Wel, perfformio yn y Canolfan Maneliwm yn peth mawr hefyd. Dyma'r ail waith i fi gael y cyfle, achos nes i'r cwrs dros 2 flynedd yn rhan amser. Felly dwi wedi cael cyfle o bod yma blwyddyn diwetha, a felly gallai mwynhau y cyfle heddi y fwy na blwyddyn diwetha, achos dwi'n gwybod beth sydd i ddod. Mae'n awyrgylch lyflu astudio yno fo, a dwi'n meddwl bydd heddiw yma yn binnacle i ni jyst medru perfformio efo'n gilydd o flaen yn ffrindiau, o flaen yn teuluoedd. Ac gobeithio bod ni'n medru gwneud cyfiawnder i'r Academi.